Hoi atai, okolop gídang? Hoi atai, sundop gídang? Sim sir aipé yakadunam pidang né. Hei atai lungabo. Mane okkoyém pildung, mereyém pildung. Babi ku coba illegal mimosém sobak kanda koto kampoyeku. Mising réngam, silo agomko lubipé émna médung nolum. Actually dialogue ko male nala tangana. Comedy video péna. Kaboyen kabomayen nolu dém. Okai to péna, select bito péna aru comment bito péna. Boriya daye boriya maye kintu heavy gamna okko dinek lagiye model bulum aru nobuli bulu si nai dagai ba aru nobuli sir bulu. Odokké heavy heavy comedy ijon kídí dé aru pagiye bulu. Comedy dé hoise hémpé. Mane ataiké bucchi darang sangkang. Ataiké bucchi darang sangkang émnam nam mane hémpé na. Actually, ot comedy dém ngo mane lale na létang na kintu mogosto ngo bong baru létak bon na, odokké comedy sémpé. Ai atai mane kahini é bona. Ai atai dé sémpé na, atai dém, atai dé mane ai dém lubiye. Mane aya katiyen. Ataiké bucchi darang sangkang émna. Émgela mane odokké gílangkula ako ai okkayela atayelém si lubiye. Ataya kapiyen, ai bí okko bemare song, okkoi kapiga song, okkoi pato song. Nanguriangai pato kintu kumabo. Ai bí ami bucchi bre godung émna na. Émdo kudom odo mane luye bon na. Ai, aka badam pikan émna na, ataya aro émna, aro émna. Émdo kudom aro pehine gíkal kalangkula. Odo bala arang sangkang bikunama ai dé. Jomi jomi kadun na émpé. Émdo konom atai dé hémpé ngetke ngetke dumalang. Bo guri dumalang hémpé. Guri dumalang. Émdo kudom atai dé médung. Aro rupé sé arang sangkapé émna. Ako hémpé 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 guri guri hémpé kamun dumalang. Kamun kunama médung aro aropé nésé. Bostu ami bucchi mre godupé. Jangke kabi kanem na. Eitur karone mane comedy odokké apot parai dak, odokké apudem okai lamaye. Lubi lamaye kedokké comedy dé mane film pé hin bonai laye odokké mane ede comedy type ko okai tangena. Attangena ngona. Comedy type. Oh no! Mane type mane comedy. Odokké Mising réngam film dé kabiyen kabiman édém nolu comedy dé na kabiyen kabiman jodi aro best dage best mai. Odokké édém mane édém pido aro aro mane atai dé milai bi kubona, actually atai dok donam légang na. Atai dok donam légang na okai dé atai dé yatto bone bu. Émdo kon last ot goi mane ukum olop gadungku, bínyi bínyi mane hémpé kangkunam, akon na kang hémpé kangkunam, akon na ako duggal kunam, atai dé man duggadun. Lami bucchi ura godung. Émkunam goitoi goitoi maya ataya kabiyen émna, atai do bua langkula. Tadang na olu to atai dé. Ataya no odok légang sinta benam kamang apong kiling ko. Rokpo borok kapir ko. No édém tatu pula dém odokké. Orai dém bajjo gam kilge raije okai dok kiliglang odok ui dém aku bipé. Émna lulangkula mane ako anyi ko aru kok bom dangala aru. Odo okai dém ikunam odo lubito. Silo kolokké ataya. No mane sinta benam kamang. Ai bísin édém pun migo yomong ataiké bucchi ai janang sama ai bísin mane kaku nam ra goma. Karon ngo ai ma lubito ataiké bucchi darang sangkang émna kunam kap sangkang émna ai ma tapong alam ngenggo mengkolok. Mane ai atai dé médung mane arung émna. Odokké atai dé sin médung mane hémpé kangkong kunam aro aro pai rakpam nei. Eitur karone ami bucchi si goma, comedy goma, eitu hoise comedy. Odokké comedy kabidang Mising réngam, odokké like ko comment ko bilangka nolu. Odokké comedy dé jodi aro aipé mérang mulo, ai émna mérang mulo comedy dém jodi raije jas mulo, kangkanopé ngo comedy dém ila dekai kangku médun na, odokké sidé ngolukké sab bí. Bísin mane émpé ngolu lakko pai baru okai da odokké silo bí mane sosin bí goru erai likap gudung bísin mane riksuto. Odokké comedy sé bikoi dé kap mérang saba nohin ajo ko lubito pen. Aikan da aikan maye. Aikan da gamna na médune ngoluk. Odokké film dok aminém hoise Ataiké Bocchi Darang Sangkang. Édémpé minyébo. Ataiké Bocchi Darang Sangkang. Jomiyé mala, Mising réngam. Odokké tu menola igo arara ekta like ko banta hai aru. Odokké kalang dumapé like dém bitoka, odokké solo video sém ngo silo mapodu.